اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ومن لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إيمانا ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال dari mana? Surat 13. Surat 113. وبعد قال, jika kamu minta cahaya siang pada waktu malam, tentulah kamu tidak akan diberi. Malam tetap malam, tidak ada cahaya siang di waktu itu. Oleh itu bersabar dan tunggulah sehingga malam itu berakhir dan siang pun sampai. Maka dapatlah kamu cahaya siang. Jika di waktu siang itu pula kamu hendakkan gelap malam, maka tidaklah kamu dapat. Kerana siang tetap siang dan kamu meminta bukan pada tempatnya. Oleh itu hendaklah kamu sentiasa redha, sabar dan berpegang teguh kepada Tuhan yang Maha Tahu. Percayalah apa yang ditetapkan Dia untukmu pasti kamu dapat, dan apa yang ditetapkan untuk orang lain pasti tidak kamu dapat. Demikianlah yang aku percayai. Kecuali kamu minta dari Allah dan harapkan pertolongannya dengan sembahyang dan doa yang bersungguh-sungguh, menyembahnya dan patuh kepadanya dan menjalankan perintahnya seperti firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna 'an 'ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Surah ayat 60 surah 40. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya akan kuperkenankan bagimu. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina-hina. Firman-Nya lagi, wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum 'ala ba'din lirrijali nasibun mimma iktasabu walin-nisa'i nasibun mimma iktasabu was'alullaha min fadlihi innallaha kana bikulli syai'in 'alima. Ayat 32 surah 4. Dan janganlah kamu iri hati terhadap apa yang dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu lebih banyak dari sebahagian yang lain. Kerana bagi orang laki-laki ada bahagian daripada apa yang mereka usahakan, dan bagi para wanita pun ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Dan mohonlah kepada Allah sebahagian dari kurnia-Nya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu.
lain-lain lagi ayat-ayat Quran dan sabda Nabi. Kamu berdoa kepadanya dan dia akan terima doamu dalam tempoh masa yang telah ditetapkan dan di hujung tempoh itu. Dan bila dikehendakinya dan juga jika ada kebaikan kepada kamu dalam hal ini, sama ada untuk dunia atau akhirat, atau semua itu bersesuaian dengan takdirnya dan di hujung tempoh yang ditetapkan. Nah, kita sambung pengajian kita rujuk kepada syarahan yang ke-34. Bincang sudah kita berkaitan dengan syarahan yang ke-34 ini. Musannif kita, mursyid kita, syekh kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala coba menerang dan menjelaskan kepada kita tentang sikap suka menyalahkan Tuhan. Itu kan? Kita berbincang tentang sikap suka marahkan Tuhan, menyalahkan Tuhan, atau menganggap takdir Tuhan itu tidak adil dan sebagainya. Hakikatnya, sikap menyalahkan Tuhan ini ada pada semua manusia yang tidak memahami atau tidak mempunyai hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, siapapun dia, di satu-satu keadaan dia nantinya menyalahkan Tuhan, menyalahkan takdir, dan menganggap bahawa takdir itu tidak adil bagi. Nah, ini adalah lazim. Nah, justru itu kita belajar dan berusaha untuk membebaskan diri kita dari perasaan, dari rasa dan perasaan seumpama itu. Kerana rasa dan perasaan seumpama itu termasuk rasa dan perasaan yang salah. Nah, kita belajar sudah. Termasuk rasa dan perasaan yang salah. Nah, rentetan dari itu, syekh kita, mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala menerangkan panjang lebar. Paragraf yang kedua kita berjumpa, musannif membincangkan kita tentang ta'alluq. Ta'alluq dengan makna terkait, terikat. Ta'alluq dengan makna terkait, terikat, yaitu kita sebagai hamba terkait dan terikat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkait dan terikat dengan penciptaannya, terkait dan terikat dengan pemilikannya, terkait dan terikat dengan pentadbirannya. Kemudian kita bilang rububiyah. Secara ilmunya dibilang tauhid rububiyah. Itu menjadi bagian daripada pegangan kita. Gambaran kita terkait, gambaran kita terikat, tertakluk dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau nanti diuraikan panjang lebar dalam kitab-kitab, jelas saja. Siapa yang menciptakanmu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa pemilikmu? Allah Subhanahu wa Ta'ala pemilikmu. Bukan kita sendiri, bukan ibu bapa kita. Ibu bapa kita pemegang amanah. Ya kan? Ibu bapa cuma pemegang amanah. Hakikatnya pemilik kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru dia berhak melakukan apa saja, termasuk mematikan, menghidupkan, mematikan. Itu termasuk dalam pentadbiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas kan? Nah, mau kasih susah, mau kasih senang, itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas. Okey. Jadi selesai kita berbincang tentang ta'alluq secara panjang lebar. Nah, tinggal lagi bagaimana keadaan, bagaimana sikap kita berdepan
dengan Allah Subhanahu wa taala berkait dengan ta'alluq yang telah kita bincangkan. Maka secara kesimpulan kita berjumpa sudah ialah kita berusaha untuk ngam dengan lakuan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita perlu lakukan adalah ngam, itu istilah mudah kan? Bersesuaian. Artinya apa? Artinya kita perlu mengajar, mendidik, membentuk diri kita supaya ngam, supaya bersesuaian, ngam dengan lakuan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita jumpa saja. Jumpa gak kamu? Ada kan? Itu kita bincang. Allah yang maha tinggi dan maha agung itu, maha bijak dalam tindak tanduknya dan maha tegas dalam aturannya, dan tidak ada berlawanan dalam lakuan-lakuannya. Ayat. Nah, ini bermaksud tidak ada lakuan Allah Subhanahu wa taala yang tidak patut dan tidak wajar, melainkan semuanya patut dan wajar saja. Jelas kan? Nah, di sana peranan rasa dan perasaanmu, peranan rasa dan perasaan kita sangat penting. Boleh nampak kan? Antara betul dan salah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang rasa dan perasaannya salah, nah mereka seringkali menganggap lakuan Allah itu sebagai sesuatu yang tidak adil, sesuatu yang tidak patut dan sebagainya. Jelas. Adapun orang yang rasa dan perasaannya bagus dengan Allah, apapun yang berlaku maka dianggap itu adalah sesuatu yang baik. Oke? Nampak? Faham? Berarti sakit pun baik, sihat pun baik, susah pun baik, senang pun baik. Boleh? Prasangka baik saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dia prasangka baik? Karena rasa dan perasaannya benar dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Okey. Kemudian ayat apa ayat lagi yang menjadi? Tidaklah wajar perbuatannya itu ada cacat celah. Perbuatannya, lakuan Allah Subhanahu wa taala ada cacat celah karena dia maha bijak dan dia maha tahu. Ini semua penjelasan musannif kita, syekh kita, supaya kita memahami hakikat pentingnya rasa dan perasaan kita itu betul. Supaya nanti apapun yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala tidak disalah rasa. Paham tak? Tidak berlaku salah rasa pada kita. Boleh faham tak, Fahaz? Nah, kau ada hubungan dengan Bashir Ahmad. Tiba-tiba Bashir Ahmad itu lari tinggal kau. Nah, kau rasa macam mana? Belaka punya Bashir Ahmad, Bangladesh tidak guna, yang gitu kan? Nah, itu kau dengan Bashir Ahmad. Nah, sekarang kau dengan Tuhan, kau mau rasa macam mana? Tuhan pun tidak adil loh. Takdirkan Bashir Ahmad itu berjumpa denganku, bercinta dengan Bashir Ahmad 3 tahun, tiba-tiba lari dia. Tuhan, kenapa kau pisahkan Bashir Ahmad denganku? Nangis bagi buatan dia. Bawa pokok manggis sana. Bukan bawa pokok manggis lagi, Pak. Bawa kandang kambing itu. Dengar saya bunyi orang nangis. Siapa tu? Nangis sebab Bashir Ahmad tinggalkan dia. Nah, datang si Sila bilang sabar, bahwa ini kerja Allah. Allah mentakdir. Allah pun tidak adil pada dia. Masya Allah. Kan? Nah, yang kita cakap di sini bukan soal lontaran dari mulutmu. Nah, itu mungkin macam-macam. Tapi jauh lebih penting adalah apa rasa dan perasaanmu terhadap Rabb yang mentadbir. Paham tak? Nah, ini sedang kita bincang.
Takut kita salah. Takut perasaan kita terhadap Allah adalah perasaan yang salah. Rasa kita terhadap Allah adalah rasa yang salah. Nabi. Paham tak? Rasa kita terhadap agama adalah rasa yang salah. Ada juga begitu. Kalau Bashir Ahmad minta lari dengan dia itu ikut, tidak jadi begini. Nah, Bashir Ahmad itu bercanggah dengan agama juga. Mau ajak kau lari. Kalau ku ikut Bashir Ahmad itu hari, nah tidak jadi begini, Pak. Sekarang Bashir Ahmad pergi sudah. Nah, kalau kau ikut Bashir Ahmad, berarti kau bercanggah dengan agamamu, betul kan? Bagaimana rasa dan perasaanmu terhadap agamamu? Nah itu, boleh paham enggak? Jelas enggak? Nah, jadi kau tidak punya perasaan terhadap agama. Sekarang aku mau lari dengan Bashir Ahmad, mau jadi apa jadi saja. Kau pun lari dengan Bashir Ahmad. Ingat lari balik Bangladesh. Bukti apa, Pak? Bashir Ahmad pun lari bawa kau lari balik Bangladesh. Sampai di sana, pagi-pagi kau perlu kutip tai lembu di rumah Bashir Ahmad. Tai lembu itu dicampur dengan rumput, dijemur kering, bikin ganti kayu api masak, bikin capati. Nah, kau pun makan capati saja. Capati yang dibakar dengan bahan bakarnya adalah tai lembu. Kau pun menyesal sudah. Oh, Tuhan pun takdir tidak betul denganku. Sepatutnya tidak jadi begini padaku. Kenapa begini, kau mikir begitu. Sama ada sedar ataupun tidak sedar. Itulah yang sedang berlaku kepada manusia banyak yang tidak punya hubungan atau tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nanti bangkil pun boleh jadi begitu juga, Bang. Mira Idora bilang, "Bangkil, kau pulang saja rumahmu, Bang. Kau pulang saja rumahmu. Aku tidak mau sama kau lagi, Bang." Dia pun kasih baju-baju masuk dalam beg. Nah, Bangkil, kau pulang saja. Bangkil pun, kemana di takdir Tuhan ini, tidak adil buat Tuhan padaku, misalnya kan. Nah, itu contoh, boleh jadi begitu kan. Nah, apapun keadaan, rasa dan perasaan itu bergerak sama gerak dengan hidup kita. Betul kan? Rasa dan perasaan itu bergerak sama gerak dengan hidup kita. Sampai kau mati pun rasa dan perasaan itu bergerak juga. Sampai kau tidur, bukan mati, kau tidur. Nah, sehingga kau mati. Sebagian ulama bilang mati pun ada juga rasa dan perasaan. Berdasarkan kepada hadis. Ketika mayat itu sedang dimandikan, datang roh itu bilang. Nah, roh itu bagian daripada rasa dan perasaan kan. Jangan kasar-kasar. Perlahan-lahan memandikan aku. Aku ini sedang sakit, baru saja roh tercabut daripada badanku, nyawa tercabut daripada badanku. Nah, aku masih sakit, perlahan-lahan, Bang. Nah, kenapa dia masih ada rasa sakit? Maka jawabannya karena dia ada rasa dan perasaan. Nah, itu. Sebab itu para ulama bilang, rasa dan perasaan ini wujud sampai hari kiamat. Jelaskan. Penting. Oke. Jadi ringkasnya pelajaran kita yang kita bincang ini, apa yang sepatutnya kita buat dalam membetulkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa yang sepatutnya kita buat? Ini yang kita belajar sudah. Hendaklah kamu bersabar bilangnya. Dan tunggu jika kamu rasa jemu, sabar dan tunggu riba, gitu kan? Jika kamu rasa jemu dalam penyesuaian ngam kamu dengan dia Allah, dan dalam menunjukkan penyerahan kamu kepadanya, dan dalam memfanakkan diri kamu kepadanya, belajar sudah, sehinggalah sampai takdir ilahi di mana tempoh masa itu telah cukup dan masa bertukar telah datang, umpama siang berganti malam atau musim panas berganti musim sejuk. Nah, ini majas, kiasan, metafora kepada keadaan yang lazim dihadapi oleh kita.
sakit sebagai contoh. Nah, sampai masanya sembuh dia. Gitu kan? Nah, kau sakit bilang, aduh kurang ajar, celaka. Kenapa sakit gigiku ini? Aduh, celaka, kurang ajar, celaka, kurang ajar, celaka. Siapa yang kurang ajar? Siapa yang celaka? Gitu kan? Nah, di situ kau perlu sabar yang sebenarnya, bukan kau cakap macam-macam, gitu kan? Nah, itu apa? Itu jasmaniahmu. Jauh lebih penting di sana adalah perasaan, rasa dan perasaanmu, betul kan? Nah, itu bagaimana rasa dan perasaanmu terhadap Allah Subhanahu wa taala ketika kau sakit gigi. Pas bahwa kau sakit gigi. Rasa Tuhan tidak sayang kita lagi sudah, rasa macam mau mati lebih baik sudah, begitu kan? Ada rasa mau terjun jambatan kah? Tidak kan? Oh, bagus. Paham enggak? Sila. Oke, jadi begitulah maksudnya apabila sampai masanya maka akan berlaku perubahan. Jadi yang kau mau itu apa? Yang kau mau itu sembuh dari sakit. Nah, sampai masanya sembuh. Itu kan? Jelas kan? Nah, kalau tidak sampai masanya, ya tidak akan sembuh. Kau makan saja obat itu sebagai ikhtiarmu. Nah, begitu. Ya kan? Makan obat sehari tidak sembuh. Nyut sakit baru. 2 hari tidak sembuh, 3 hari tidak sembuh. Seminggu sudah berlalu tidak sembuh. Makan pun tidak lalu kurus, sudah kering sudah, macam papan saja. Tahu macam papan. Kering macam papan. Telefon ini macam papan. Kalau bukan macam papan, dia akan tonggik sikit punggungnya gitu. Ini sama saja papan. Kenapa? Karena tidak makan seminggu. Kenapa? Sakit gigi. Ketika itu datang dalam kepikiran, dalam rasa dan perasaanmu macam-macam. Yang sabit dengan Tuhan tidak tahu bagaimana, kau sendiri saja yang tahu, betul kan? Yang sabit dengan agama tidak tahu bagaimana, kau sendiri saja yang tahu. Yang sabit dengan dirimu tidak tahu bagaimana, kau sendiri saja yang tahu. Tuhan, aku sembahyang tidak berhenti, aku puasa tidak berhenti, aku zikir tidak berhenti, tasbih tidak berhenti, selawat tidak berhenti. Kenapa aku kasihku kesakitan begini? Nah, mungkin begitu juga kan? Pertikai saja. Itu kelaziman. Kita bilang sudah tadi, kelaziman sikap hamba-hamba Allah yang tidak punya hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Jadi metafora tadi kita sebut sudah. Sabar saja kita, tunggu ribatnya, bukan tunggu tidak bikin apa-apa. Tunggu di sini kalau istilah Arabnya ribat. Ribat itu sendiri maksudnya kau menunggu dengan sabar sambil berikhtiar. Nah, itu ribat. Bukan kau tunggu saja tidak makan obat kau sakit gigi. Nah, itu bodoh namanya. Ya kan? Kau makan obat, kau ikhtiar begitu, ikhtiar begini. Kan? Mau berubat dan sebagainya sambil kau doa lagi minta pada Allah, kau tawakal. Nah, itu sebenarnya itu riba. Oke? Jadi dalam kau menunggu itu kau tentu ada rasa jemu, rasa susah, rasa payah, tetapi sabar saja sehingga kau ngam dengan Allah Subhanahu wa taala dan penuh penyerahan diri bilangnya di sana. Dalam menunjukkan penyerahan kamu kepadanya, penyerahan diri, sempurna penyerahan diri kepada Allah. Nah, sehingga sampai takdir ilahi, sampai takdirnya. Kan? Kerana sesuatu yang suka, sesuatu yang duka tidak pernah selamanya. Gitu kan? Sesuatu yang duka tidak pernah selamanya. Berarti sebab itu ada ayat Al-Quran yang bilang, selepas dari kesusahan ada kesenangan. Selepas daripada kepayahan ada kesenangan. Maka begitu juga. Selepas dari duka ada suka. Gitu kan? Selepas dari susah ada senangnya. Selepas dari menderita ada bahagia. Amin. Paham tak? Jadi semua itu tertakluk kepada masa. Sama macam kita juga kan.
Sama macam kita juga tertakluk kepada masa. Nah sekarang masa kamu orang muda-muda, oleh sudah sampai masa tua sudah. Letih saja. Buat itu letih, buat ini letih. Sikit-sikit pun letih sudah. Tua sudah. Nah kamu orang masih muda, rasa kuat saja. Tapi kuat dengar lagu, kuat dengar nyanyi. Bukan kuat zikir, bukan kuat baca Quran. Nah itu rugi kamu orang. Kuat tidur. Kuat tidur. Bagi daya pun kuat tidur juga. Kami buat kerja di sebelah bilik dia saja. Terpaksa teriak-teriak panggil dia. Ya. Demam. Tak payah cakap macam mana. Istighfar saja. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Macam tu encik dia. Lebih baik. Itu yang sangat baik. Nama encik dia? Okey. Jadi fahamkah yang itu tadi? Sebelum Walid mau sambung ini, Walid mau orang faham dulu. Jadi tiap-tiap sesuatu terikat dengan masa. Nah, bukan kita saja terikat dengan masa, bahkan apapun terikat dengan masa. Jelas kan? Wal asri, demi masa, innal insana lafi khusr. Dan kerana masa itu manusia banyak yang rugi. Yang lain juga terikat dengan masa. Nah, kalau kita ceritakan tadi apa? Sihat, sakit kita misalkan. Nah, itu satu keadaan, satu perkara. Perkara itu juga terikat dengan masa. Enggak. Mana ada orang sakit terus, dari kecil sampai tua sampai sakit terus dia. Ada tak? Kalau ada pun Allah mau mematikan dia saja. Dengan Allah yang Maha tahu di sana mau kasih kebaikan apa kepada dia. Paham tak Mizi? Nah, kau umur berapa sekarang Mizi? 17. Nah, kau kira sepanjang kau umur dari 1 hari sampai 17, berapa kali kau demam? Adakah 17 tahun kau demam? Tidak kan? Paham tak sila? Lina, kau umur berapa Lina? Oh, belum nikah sudah. Nah, kau berapa kali demam? Tidak ingat. 17 tahun kau demam. Ada? 15 tahun? 10 tahun? Nah, mungkin saja dalam 1 tahun itu 3 kali kau demam. Itu kan? Betul tak? Pelit andaikan begitu. Atau mungkin saja dalam 10 tahun itu 10 kali saja kau demam. Kita andaikan begitu. Mana ada orang demam sampai 17 tahun? Betul kan? Jadi kau mau bilang apa itu? Kalau kau mau bercakap tentang, kalau kita mau buruk sangka kepada Allah, rasa dan perasaan kita mau buruk sangka kepada Allah, tentang Allah tidak adil kerana bagi kau sakit gigi, nah sepatutnya umur kau 15 tahun, bukan 15, umur berapa belas tadi? Katakan umur kau 20 tahun, 10 tahun sakit gigi, 10 tahun kau sembuh dari sakit gigi. Patutnya begitu, baru adil kan? Paham tak? Nah sekarang kau menikmati segala nikmatnya begitu begini, makan, minum, tidur, ketawa, semua. Nah dia kasih kau sakit gigi 2 kali, 3 kali saja dalam 1 tahun. Nah kenapa kau nanti mau rasa dan perasaanmu mau mengatakan, mau rasakan Allah tidak adil? Misalnya begitu kan? Nah ini bentuk-bentuk buruk rasa dan perasaan yang kemudian kita cantumkan dengan buruk sangka terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu satu sisi. Nah sisi lain kita buruk sangka pada agama. Kita menganggap ini payah, itu payah. Tutup aurat itu payah. Nah sekarang kamu orang tutup bah. Nah mata-mata pun kamu orang tutup macam Mimi bah. Dia tidur pun boleh tidak nampak. Nah, sekarang, nah nanti kamu orang pulang di tengah-tengah orang, nah mula kau rasa payah begitu, kau rasa payah begini.
Mau jaga aurat pun rasa payah saja. Buka saja senang. Nah, akhirnya kau buka saja. Paham enggak? Nah, itu yang kita takut. Rasa terhadap agama. Agama terkait responsibility, terkait tanggung jawab. Nah, setiap perkara yang terkait dengan agama mesti ada rasa tanggung jawabnya. Faham enggak? Nah, tanggung jawab itu, tanggung jawab menutup aurat. Kau ada rasa ke? Tiada apa? Jika tiada, kau akan bebas saja selepas itu. Tanggung jawab menjaga adab. Kau ada rasa ke? Nah, jika kau tidak rasa, berarti kau tidak akan beradab selepas itu. Faham enggak? Nah, ini bentuk-bentuk. Oleh cakap tadi terkait dengan masa, semuanya terkait dengan masa. Jadi masa itu sangat berharga. Okey, jangan kita buang begitu saja. Sama ada dalam konteks kita dengan Allah, kita dengan agama, begitu juga manusia dengan manusia, kita dengan manusia lain, sama saja. Sehingga para ulama mengungkapkan ketika ada, jangan kau sia-siakan. Nah, itu dalam konteks manusia dengan manusia. Kalau orang baik dengan kita, kita baik dengan orang. Jangan kau sia-siakan. Itulah maksudnya. Dan kalau orang tidak baik dengan kita, kita belajar untuk baik juga dengan orang. Itu yang diajar. Kepada kita. Jelas kan? Karena kita tidak diajar membalas, kita tidak diajar berdendam, kecuali dalam beberapa perkara. Dan nanti kita belajar tentang itu. Lain-lain, nah kita diajar supaya adab, bersopan. Agama mengajar kita begitu, begini. Ada terkait dengan terkait dengan 5 perkara itu yang kita bincang. Terkait dengan rohani, ada yang terkait dengan sosial, ada yang terkait dengan ekonomi, ada yang terkait dengan politik, ada yang terkait dengan undang-undang, peraturan. Nah, semua itu perlu berlaku dengan rasa dan perasaan yang benar. Jelas kan? Nah, kita sambung. Mudah-mudahan Allah kasih kamu orang paham. Boleh doa saja. Jika kamu minta cahaya siang di waktu malam, nah masih metafora masa. Masih metafora masa. Masih majaz masa. Berarti musannif kita masih menggunakan majaz untuk menerangkan kepada kita bahawa yang namanya sihat, sakit, susah, senang dan sebagainya itu terkait juga dengan masa. Sama seperti kita. Jelas kan? Nah, Makcik Ija sekitar hari lagi, beberapa hari lagi dia bersalin dia. Nah, masanya sampai bersalin dia. Itu terikat dengan masa kan? Begitu. Apa yang tidak terikat dengan masa? Perut kita penuh di siang tadi, malam lapar semula kan? Nah begitu. Masa malam, masa siang. Tidak ada yang tidak terikat dengan masa. Betul tak? Faham tak? Nah, jadi metafora ataupun kiasan itu terus diteruskan oleh Fadilatul Syekh untuk memahamkan kita dengan katanya, jika kamu minta cahaya siang di waktu malam, di waktu malam kau minta cahaya macam siang, boleh jadi kan? Tidak mungkin berlaku. Kenapa? Karena bukan masanya. Kenapa? Karena tertakluk masa itu tertakluk dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Tertakluk yang kita bincang di muka surat 112, terkait, terikat. Masa itu terikat dengan Allah. Dia tidak boleh ketika malam hari, dia tidak boleh memberi cahaya padamu seperti siang hari. Tidak boleh begitu. Melainkan kau sendiri yang mencetuskan cahayanya pakai elektrik macam kita pakai lampu ini. Ya kan? Kenapa? Karena siang dan malam itu terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ikhtilafil laili wan nahar. Nah, di sana ayat ini. Wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar wa ikhtilaf perselisihan malam dan siang.
Datang malam, hilang siang. Datang siang, hilang malam. Waqtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Itu adalah tanda kebesaran Allah SWT bagi orang yang berfikir. Ya kan? Nah, yang kita mau bincang sekarang ta'lu ay terkait terkait apa lagi udah sebut tadi? Terkait terikat dengan masa. Nah, itu yang kita mau bincang. Tentang apapun yang kita hadapi, semuanya tertakluk dan terkait dengan masa. Nah, sebagai kiasan, sebagai majas, sebagai metaforanya, macam kamu berada di siang, di waktu malam, jika kamu minta cahaya siang di waktu malam. Jadi apa bilangnya? Tentulah katanya. Tentulah kamu tidak akan diberi. Jadi mana mungkin di malam hari kita mau minta cahaya siang, jadi kau minta pun tidak dapat. Tidak mungkin berlaku. Kenapa? Karena siang dan malam itu terikat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu juga kalau dikiaskan tadi kau sakit. Kau sakit gigi, wah sakit gigi. Nah, kau pun mau sembuh seperti mana biasa. Dia tidak mungkin berlaku, melainkan sampai masanya untuk sembuh. Betul kan? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Tertakluk kepada masa. Okey. Malam tetap malam, tidak ada cahaya siang di waktu itu. Nah, itu penjelasannya saja. Oleh itu, nah bagaimana sikap kita dalam metafora ini, dalam majas ini, dalam kiasan ini? Oleh itu bersabar. Yang sebenarnya kita perlu bersabar saja. Jadi kau malam, jadi kau meminta cahaya siang, cahaya seperti siang. Tidak boleh, tidak mungkin terjadi. Lalu apa yang kau perlu buat? Sabar buat tunggu siang. Nah, begitu. Paham enggak? Jadi apa? Oleh itu bersabar dan tunggulah sehingga malam itu berakhir dan siang pun sampai. Nah, kau akan dapat cahaya siang. Karena Allah meletakkan sesuatu itu sesuai dengan masa. Paham enggak? Nah, sekarang Walid tidak boleh makan lagi bah, yang bagus-bagus, yang sedap-sedap, tidak boleh lagi bah. Apa yang sedap? Patai, buah petai, sedap bah. Sekarang mau makan pun tidak boleh sudah. Lari sana, lari sini, lari sana, lari sini. Nah, kenapa? Karena masanya, ya kan? Nah, kamu orang sedang berada di masa-masa Walid tengah makan petai telan macam itu saja bah. Masuk satu papan begitu bah. Tapi kamu orang tidak bagus makan. Apa lagi? Durian. Walid pun pernah masa-masa kamu durian satu biji satu orang pun boleh habis. Nah, sekarang Walid tidak boleh. Sampai masanya sudah. Begitulah hal-hal yang lain. Makan menserupa saja. Kan dulu kalau makan lauk daging, masya Allah. Sekarang lauk daging pun tidak berasa tidak mau makan saja. Dan mau makan apa? Tidak tahu lah mau makan apa. Nah, sampai masa mau mati dalam itu. Masa mau mati. Paham enggak? Kita perlu faham itu, kasih betul. Jadi apa? Bersabar. Nah, belajar di sana. Kita ulang saja. Paragraf muka surat 112 kita sebut sudah. Bersabar. Nah, itu perlu ada pada kita dalam menjaga rasa dan perasaan kita supaya tidak menyalahi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya apa? Sabar dan tunggulah. Ya, kita sabar dan tunggu saja. Jadi perkataan tunggu itu boleh terjemah sudah dengan Arabnya semula kan? Ribat. Ribat itu ialah kau tunggu sambil berusaha. Nah, termasuk usaha itu kau berdoa. Minta kepada Allah. Berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sebagai contoh kau sakit. Siapa yang mendatangkan sakit? Tidak ada siapa yang boleh mendatangkan sakit melainkan Allah. Gitu kan? Nah, siapa yang boleh mendatangkan sihat? Tidak siapa yang boleh mendatangkan sihat melainkan Allah. Nah, justru di situ bang masanya kau menghubungkan dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Disitulah masanya kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Itu yang diajar oleh Nabi pada kita. Nah, ketika kita sakit, ya Allah, ampunkanlah dosaku ya Allah. Nah, disebut dalam hadis kan, demam sehari memadamkan dosa setahun. Sekiranya kita sabar, redha,
dan ribat. Perkataan ribat itu yang kita bilang tadi, tunggu sambil berikhtiar untuk sembuh. Ya kan? Rahmat Allah Subhanahu wa taala di dalam demam itu. Rahmat Allah Subhanahu wa taala di dalam sakit gigi. Rahmat Allah Subhanahu wa taala di dalam sakit kepala. Rahmat Allah Subhanahu wa taala di dalam sakit belakang. Walid sakit belakang lah sekarang. Ya kan? Nah, sekarang Walid belajar tidak cakap lagi. Sebut pada kamu orang supaya kamu orang ambil iktibar saja. Ya. Jadi bila mau sembuh ini tunggu bah, sampai masanya akan sembuh. Atau kau pulang saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu kan? Faham tak sih? Mana mungkin berdemam saja boleh mati kah? Masya Allah. Jangan begitu bah. Tidak demam pun boleh mati. Nah itu ilmu kita kan? Berarti tidak sakit pun boleh mati bah. Nah itu ilmu kita yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kau sakit, apalagi kau demam. Gitu kan? Nah. Okey. Maka dapatlah kamu cahaya siang katanya. Nah, ini semua penjelasan yang Walid kasih tahu tadi, metafora tadi. Maka dapatlah kamu cahaya siang. Jadi datang siang kau dapat bercahaya siang. Jadi kiasannya apa? Nah, datang masa sembuh, nah kau sembuh Pak. Betul kan? Kalau kau sakit, datang masa sembuh kau sembuh. Sememangnya begitu, semua orang. Betul kan? Semua orang begitu kan tidak? Nah, pas kau sakit gigi itu hari, seminggu Pak. Sakit gigi itu. Lepas seminggu kau okey sudah kan? Nah, sebab datang sudah masa sembuh. Dan Allah lah pemilik masa itu. Nah, itu yang kita perlu faham. Allah lah pemilik masa itu. Bukan saja pemilik kita, Allah bukan saja pemilik kita, bahkan pemilik masa keadaan yang kita lalui. Paham tak? Nah, justru rasa dan perasaanmu perlu benar dengan Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Jadi dia pakai metafor lagi. Jika siang itu pula kamu hendakkan gelap malam, maka tidaklah kamu dapat, karena siang tetap siang dan kamu meminta bukan pada tempatnya. Nah, jadi itu penjelasan kepada kiasan yang kita sebutkan tadi. Jadi kita minta apabila tiba masanya kena pada tempatnya, maka akan selesai apapun, sukamu maupun dukamu. Dan gitu. Sebab semuanya tertakluk dengan masa. Nah, ini perbincangan orang awam. Perbincangan orang awam. Adapun pada sisi ahlillah, nah Allah mempermudahkan kepada mereka. Faham tak? Nah itu. Oleh itu, nah ini lagi conclusion, lagi kesimpulannya. Oleh itu hendaklah kamu sentiasa redha. Nah ini sifat-sifat yang mengikut sabar itu tadi. Sifat-sifat yang mengikuti sabar. Nah, berarti kata yang lain, sifat-sifat inilah perlu ada kepada kita demi menjaga rasa dan perasaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Supaya rasa dan perasaan kita benar terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tangga? Nah, jadi perlu jaga. Jadi apa katanya? Oleh itu hendaklah kamu sentiasa redha, sabar dan berpegang teguh kepada Tuhan yang Maha Tahu itu, dan berpegang teguh. Makin perkataan berpegang teguh. Kita mau bincang di situ sikit. Dan berpegang teguh. Perkataan lain daripada berpegang teguh adalah pegangan. Betul kan? Belajar sudah kah? Nah, selain daripada berpegang teguh, dominannya adalah pegangan. Pegangan itu apa? Rantau, pegangan itu apa?
Hah? Okey. Pegangan itu i'tiqad. I'tiqad itu apa? Pegangan itu adalah i'tiqad. Jadi pegangan dalam bahasa kita, dalam bahasa Arab bilang i'tiqad. Kan? Kemudian i'tiqad itu di dalam bentuk tasdiq, niat dan rasa. Nah, kita sekarang belajar disiplin ilmu tasawuf, disiplin adab, maka kita gunakan istilah rasa dan perasaan, gitu kan? Kalau kita belajar itu fiqh, maka istilahnya adalah niat. Kalau kita belajar itu tauhid, istilahnya adalah tasdiq. Dan itu semua dimaknakan kepada pegangan. Jadi kalau kita kait di sini, perhatikan ayatnya ya, perhatikan ayatnya. Apa katanya? Oleh itu hendaklah kamu sentiasa redha, sabar dan berpegang teguh kepada Tuhan yang Maha Tahu itu, dan berpegang teguh. Berarti pegangan yang benar. Pegangan yang benar, gitu kan? Pegangan yang benar, yang sungguh-sungguh, yang benar. Yang namanya tasdik, yang namanya niat, yang namanya rasa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitu. Sebab itu Walid mau kamu orang ingat asasul usul. Biar nanti senang kamu orang belajar apapun. Nah, andai kata Walid mati besok, kamu orang tahu sudah asasul usul. Mahirkan saja. Nanti kamu orang mau belajar apa pun mudah pun. Cuma Walid harap kalau Walid mati besok, ada orang ganti mengajar asasul usul dengan Fathur Rahman. Teruskan saja. Okey. Oleh itu hendaklah kamu sentiasa redha, sabar dan berpegang teguh kepada Tuhan yang Maha Tahu itu. Percayalah, yakinlah. Penterjemah menggunakan perkataan percaya. Kita pakai perkataan yakinlah. Percayalah, yakinlah. Apa yang ditetapkan dia, Allah. Apa yang ditetapkan dia, Allah, untukmu, pasti kamu dapat. Nah, apapun yang Allah tetapkan untukmu, pasti kau dapat. Suka atau duka. Bukan yang suka saja. Yang duka pun. Kalau sudah ditetapkan Allah untukmu, kau pasti dapat. Betul kan? Nah, sakit gigi kau suka tak? Kau suka? Masya Allah, setaraf Rabi'ah Adawiyah sudah kau. Setaraf Rabi'ah Adawiyah sudah dia sila. Rabi'ah Adawiyah itu kan dia suka saja minta sakit kan. Jadi Fas pun sudah setaraf dia. Dia suka dengan sakit giginya. Nah, suka atau duka, yakinlah. Apa saja yang ditetapkan dia untukmu, pasti kamu dapat. Itu ulang ya. Suka atau duka. Dia sudah tetapkan untuk kita. Telah tetapkan untuk Fas sakit gigi. Nah, sampai sekarang 3-4 bulan sudah dia tidak sakit gigi. Ada sakit gigi kan? Tiada sudah kan? Nah, patutnya mau sakit gigi tiap-tiap minggu kan? Perpadan dengan dosa-dosanya. Betul wah. Apa manggil? Kau mau tanya apa? Boleh. Kan kalau dikira kalau sudah ditetapkan kita untuk mendapat sesuatu itu, contohnya sesuatu yang baik, kalau kita tidak pikir, tidak apa oleh itu. Contohnya kan dalam kadar untuk menuntut manusia untuk berikhtiar. Okey. Jadi kau tidak berikhtiar. Saya tidak berikhtiar. Contohnya apa? Contohnya macam tahun depan kena bagi duit apa? Jadi orang kaya. Jadi kita tidak ikhtiar langsung. Contohnya
jelas tidak tahu. Jadi kalau kau tidak ikhtiar, berarti itu kekurangan dirimu sendiri, masalah kita kan. Sebab Allah menyuruh kita ikhtiar. Nah, sebab ikhtiar itu menjadi sebab kepada apa yang kita bilang tadi. Pertanyaanmu tadi apa? Apa terjadi kalau Allah sudah tetapkan kebaikan kepada kita? Allah tetapkan kebaikan kepada kita tanpa kita ikhtiar, itu kan? Tapi misalnya dalam kadar menuntut manusia. Okey, boleh faham. Dia sebenarnya begini. Soal bagaimana Allah mau memberikan padamu, nah itu tidak perlu kau pertikaikan. Benar kan? Yang perlu kita pertikaikan, perbincangkan adalah apa yang kita perlu buat. Nah, maksudnya apa? Maksudnya bagaimana kita mau ikhtiar. Nah, itu yang kita perlu pikir. Contoh mau jadi baik macam mana? Mana mungkin kau jadi baik, kau pergi beli nombor ekor dengan orang-orang. Bukan Walid, aku mau dakwah dia mereka. Macam mana kau mau dakwah mereka? Kau mau beli nombor ekor juga. Nah, begitu contoh. Faham enggak? Nah, itu. Nah, jadi perlunya di sana adalah ikhtiar itu adalah sesuatu yang dituntut ke atas kita. Sebab dari ikhtiar itu datang izin. Walaupun kalau kita tidak ikhtiar pun dapat juga. Iya, Allah boleh bagi walaupun kau tidak ikhtiar. Kau baca apa? Surah Maryam. فلما دخل عليها المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ceritanya begitu. Tak kala Nabi Zakaria datang menjenguk Maryam yang terkurung di dalam mihrab. Dia terlupa. Nabi Zakaria cuba menyorokkan, menyembunyikan Maryam di dalam mihrab. Akhirnya dia terlupa. Berhari-hari sudah. Ada riwayat mengatakan 7 hari sudah. Ada riwayat mengatakan lebih daripada 7 hari. Nabi Zakaria mengurung Sayyidatina Maryam di dalam mihrab. Mihrab macam ini, Pak. Jadi kita tutup di sini, jadi kau terkurung saja dalam itu. 7 hari dia lupa. Nabi Allah Zakaria alaihissalam lupa bahawa dia telah mengurung adiknya Maryam. Ada yang bilang adiknya, ada yang bilang anaknya. Allah, ada khilaf. Tiba-tiba dia teringat. Falamma dakhala 'alaiha Zakaria. Maka tak kala dia ingat, dia pun datang buka mihrab itu. Falamma dakhala, maka tak kala masuk dia ke dalam mihrab itu. Dakhala 'alaiha al-mihrab wajada, maka dia dapati indaha, di sisi Maryam itu rizqa, makanan. Ulama tafsir mengatakan makanan yang dia sendiri pun tidak pernah lihat. Maka dia bertanya kepada Sayyidatina Maryam, aina laki hadha, min aina laki hadha, daripada mana datang makananmu ini? Qalat, berkata Maryam, huwa min indillah, ini semua daripada Allah. Allah lah yang memberi rezeki tanpa hisab. Nah, kalau kaitkan dengan apa yang kau tanya tadi kan, nah Allah boleh memberi tanpa ikhtiar. Maryam tidak keluar kutip kurma. Maryam tidak keluar perah susu. Maryam tidak keluar bekerja, dia terkurung di dalam mihrab itu. Pendapat yang paling banyak mengatakan 7 hari sudah. 7 hari sudah tidak makan. Bangkil kau cuba 7 hari tidak makan. Kami pergi kutip mayat kau saja. Jangan makan. 7 hari sudah dia tidak makan. 7 hari sudah dia tidak minum. Karena terkurung di dalam mihrab. Dan abangnya atau mungkin ayahnya lupa bahwa dia terkurung dalam mihrab. Datang dia tengok-tengok, Masya Allah ada makanan. Nah, jadi Allah boleh memberikan sesuatu tanpa ikhtiar. Nah, persoalannya sekarang, kenapa Allah tidak memberikan sesuatu tanpa kita ikhtiar? Kau mau apa? Persoalannya kau mau apa? Mau mati? Mau apa? Itu yang perlu ditanya kan, Jul? Kita bertanya, kenapa Allah SWT tidak memberikan kita sesuatu tanpa ikhtiar? Ya, kau mau apa? Itu perlu ditanya. Nanti kau cakap, aku mau duit, Gitu kan? Nah, kalau kau mau duit itu kalau dibincangkan di dalam, panjang lagi perbincangan ya, dalam bab takdir, itu dipanggil takdir mu'allaq. Ada takdir mubram, ada takdir mu'allaq.
Panjang ceritanya. Kamu orang tidak boleh belajar itu lagi. Nanti sampai masanya. Jadi yang mu'allaq itu terkait dengan ikhtiarmu. Yang mubram itu tidak perlu terkait dengan ikhtiarmu. Paham tak? Nanti kita bincang. Belajar kasih bagus-bagus yang ini dulu, baru boleh belajar yang itu. Yang ini pun kamu orang lupa-lupa saja. Okey. Nah, percayalah, yakinlah apa yang ditetapkan dia untukmu pasti kamu dapat. Dan apa yang ditetapkan untuk orang lain pasti tidak kamu dapat. Berarti kalau Allah tidak tetapkan untuk kita, maka Allah tetapkan untuk lain, untuk orang lain. Atau mungkin sama saja Allah tetapkan pada kita, Allah tetapkan pada orang lain, sama saja. Allah tetapkan Fas sakit gigi. Nah, satu masa Allah tetapkan pula Sila pun sakit gigi juga, Pak. Coba bangun tidur jam 11, waktu gosok gigi sudah berlalu. Contoh saja, Pak. Tidak ada kena mengenai yang hidup maupun telah mati. Begitu. Nah, kan? Paham tak? Jadi mungkin sama, mungkin tidak sama. Gitu kan? Takdir Allah SWT yang kita bilang tadi. Nanti sekejap. Percayalah, yakinlah apa-apa yang ditetapkan dia untukmu pasti kamu dapat. Nah, bilang sudah tadi, sukakah, dukakah, dan apa-apa yang ditetapkan untuk orang lain pasti tidak kamu dapat. Adapun yang ditetapkan untuk orang lain, bukan untukmu, kau tidak akan dapat. Sekalipun kau menginginkan. Nah, Walid ni ingin saja. Macam-macam Walid menginginkan, tidak dapat lagi. Apa, Jul? Apa? Kau tidak berani mau cakap, bercakap terus saja. Anjung bilang kahwin. Jangan bilang kahwin, tidak berapa sekarang, menikah lagi. Nah, itu. Okey. Demikianlah yang aku percaya, kata Syekh, kata Musannif. Demikianlah yang aku percaya, ai yakin. Jadi maksudnya inilah keyakinan Syekh kita, mursyid kita, Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Soalnya, apakah keyakinan ini salah? Bahkan inilah keyakinan yang benar dan keyakinan yang sebenar. Betul kan? Hanya kita saja, Pak, tidak nampak bagaimana, tidak faham mungkin karena faktor kedudukan kita. Nah, kita tidak faham apa yang Allah Subhanahu wa taala sudah anugerahkan kepada kita adalah yang terbaik untuk kita. Gitu kan? Pada Walid sekarang Walid faham apa yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada Walid adalah yang terbaik. Nah, kalau dulu Walid berpikir saja masa zaman-zaman muda mau duduk Kuala Lumpur, mau cari duit begini-begini, mau pakai kereta begini-begini. Tidak jadi, Pak. Nah, sekarang Walid terfikir, Pak. Masya Allah, syukur Allah tidak meletakkan Walid di Kuala Lumpur. Kan? Begini, begitu yang Walid angan-angankan dulu. Nah, Allah letak Walid di miskin saja, susah saja. Tapi hari ini Walid boleh beli durian kasih kamu orang makan. Dan Walid mau kamu orang makan durian betul-betul malam ini. Biar berak keluar durian. Tahukah? Orang tahu lah kenapa? Sebab Walid selalu saja kontra tengok kamu orang makan satu biji, Walid buka satu biji, panggil datang 3 orang. Esok buka satu biji, panggil datang yang lain 3 orang. Begitu kan? Berapa kali sudah kamu orang makan durian dengan Walid kan? Nah, ini hari Walid mau kamu orang makan saja, kamu orang mau makan macam mana? Walid baru tahu kamu orang semua hantu durian juga. Betul, Bah. Sebelum ini Walid tidak tahu. Walid Mimi tidak makan durian, Walid ingat. Sila pun tidak makan durian. Makcik Daya pun tidak makan durian. Walid ingat, semua ni kurang makan durian lah. Nah, sekali Walid lihat, Walid sendiri buka durian, makan dengan dia orang, baru ku tahu baju. Dia orang semua hantu durian juga. Sekarang aku beli kasih makan. Jangan sampai bilang nanti Walid kamu orang ni tidak kasih kami makan durian. Yang jatuh tu biar dia jatuh kita makan. Kita beli lagi kasih makan. Okey. Demikianlah katanya. Demikianlah yang aku percaya, demikianlah keyakinanku. Nah, tadi Walid terhenti di situ ya.
Dan Walid ingin mengatakan bahwa itu adalah keyakinan yang sepatutnya ada pada kita, dan itulah keyakinan yang paling sah, paling soreh, paling jelas pada sisi ulama kita ahli sunnah wal jamaah, berbanding qadariyah, berbanding jabariyah. Nah, kontranya ada pada jabariyah dan qadariyah di sana. Kan? Qadariyah dengan jabariyah menafikan ikhtiar. Menafikan ikhtiar berarti menafikan takdir dan menafikan qadar. Nah, itu akidah yang menyalahi Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Okey. Demikianlah yang aku percayai ayat ini. Kecuali kamu minta dari Allah. Nah, dia ada kecualinya di sana. Nah, kecualinya itu apa? Jadi Syekh Musannif kita bercakap berdasarkan kepada dua keadaan. Perhatikan, Pak. Satu keadaan dia bercakap tentang qada yang kita tidak tahu. Allah saja yang Maha tahu. Faham tak? Nah, kemudian dia menyimpulkan itulah keyakinanku. Jadi sewajarnya kita pun berkeyakinan begitu, kerana kita memang tidak tahu. Allah saja yang Maha tahu kenapa dia kasih Fas sakit gigi seminggu. Allah saja yang Maha tahu kenapa Walid sakit belakang berbulan-bulan sudah. Kan? Allah saja yang Maha tahu itu, Allah saja yang Maha tahu ini, kita mana tahu? Banyak keadaan kita tidak tahu, gitu kan? Nah, kecuali sesuatu yang terkait dengan ikhtiar. Nah, yang terkait dengan ikhtiar itu bilang apa? Qadar. Ya kan? Qadar. Termasuk di dalam qadar itu ialah apa? Nah, itu bilang Syekh. Kecuali kamu minta dari Allah. Minta ay doa. Nah, termasuk di dalam ikhtiar itu kau doa. Kau minta dari Allah ay kau doa. Nah, itu termasuk ikhtiar. Apabila kita bilang termasuk ikhtiar, dia terkait dengan qadar. Belajar sudah semua orang. Dasarnya adalah qadar. Jelas sekali. Kecuali kamu minta dari Allah dan harapkan pertolongannya. Nah, kau minta dari Allah, kemudian kau harapkan pertolongan Allah. Nah, itu terkait dengan qadar. Adapun qada tetap kau tidak tahu. Begitu kan? Tetap siapa pun tidak tahu. Yang perlu ada adalah keyakinan. Begitu kan? Nah, itu saja. Nah, bila masuk dalam hal qadar, nah, bilangnya berdoa, minta pada Allah, harapkan pertolongannya, dan sembahyang dan doa yang sungguh-sungguh. Nah, itu semua ikhtiar. Allah mengajar kita begitu dalam Quran. Wasta'inu bis sabri was salah. Mohonlah pertolongan Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan mendirikan salat. Nah, di sana ada hubungan dengan Allah yang namanya qada, dan ada hubungan dengan diri kita sendiri yang namanya ikhtiar. Betul kan? Jelas kan? Nah, kasih nampak apa kamu orang? Jangan sampai tidak nampak. Ini kita bincang tauhid. Sebab itu Walid suka mengajar ilmu tasawuf. Nah, ada pertanyaan bah kamu orang. Kenapa kita baca satu kitab saja bila kita mau alim lah? Kau alim tasawuf, kau alim semua. Nah, itu. Kerana dalam ilmu tasawuf ini kita belajar. Kita belajar tauhid, kita belajar fiqh secara tidak langsung. Nah, nanti kita mau belajar apa kaifiatnya, baru kita buka kitab fiqh, gitu kan? Nah, berapa rukun sembahyang, berapa rukun puasa, berapa ini, berapa itu, kaifiat bilang. Kan? Okey. Kecuali kamu minta dari Allah dan harapkan pertolongannya dengan sembahyang dan doa yang sungguh-sungguh. Menyembahnya. Nah, kenapa dibilang di sini sembahyang kemudian menyembahnya? Sebab sembahyang itu bagian daripada sembah. Adapun sembah Allah Subhanahu wa taala ini adalah sepanjang hidupmu. Kalau hari, sepanjang harimu. Nah, termasuk kau tidur. Kau tidur dalam keadaan kau menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi kau jaga. Sebab itu perkataan sembah
dibahasakan oleh para ulama kita ya, karena kita yang menggunakan perkataan sembah. Adapun perkataan Arab tetap ibadah. Itu perkataan Arab, ma'bud dan sebagainya. Jadi sembah dalam bahasa kita terjemahan daripada perkataan ibadah dalam bahasa Arab membawa maksud penyerahan diri rohaniah dan jasmaniah kepada Allah Subhanahu wa taala secara sempurna. Nah, sila babit ya, nanti boleh tanya lagi kamu orang. Tulisnya sembah ialah apa tadi boleh sebut? Penyerahan diri kan? Penyerahan diri secara dengan rohaniah dan jasmaniah secara sempurna. Kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sembah. Jadi kau salat belum tentu kau sembah. Betul kan? Kenapa? Karena munafik juga salat. Betul kan? Betul kan? Paham tak? Nah, sebab itu sembah itu lebih dominan daripada salat. Salat itu bahagian daripada sembah. Puasa itu bahagian daripada sembah. Zakat itu bahagian daripada sembah dan sebagainya. Nah, sebagian yang lain ulama mengatakan sembah itu adalah agama. Agama itu adalah sembah. Nah, itu dari segi istilah. Nah, oleh tidak mau kamu orang lagi terlibat dengan istilah-istilah. Ya. Menyerah diri. Menyerah diri, makcik Hidayah tanya menyerah diri. Nah, kita lukis lagi macam Hidayah mudah faham lah. Menyerah diri maksudnya diri di sini. Jadi kalau kita letakkan, kita ada 3 bulatan, kan? Allah, agama. Nah, ini bentuk menyerah diri. Artinya diri kita ini berada di dalam agama, dan agama itu diliputi atau berada di dalam Allah Subhanahu wa taala. Ini bentuk menyerah diri. Adapun bentuk luar daripada menyerah diri, tidak menyerah diri duduk di sini. Diri duduk di sini, kemudian Allah, agama. Berarti bukan. Allah, satu bulatan, dan bulatan kedua agama. Ni diri duduk terasim begini. Ini tidak menyerah diri. Paham tak? Ini tidak menyerah diri. Ini salah. Ini menyerah diri. Berarti kita bawa diri kita duduk di dalam agama, dan agama itu duduk di dalam atau bernaung dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham macam tu? Makcik Daya tanya menyerah diri itu apa kan? Inilah menyerah diri. Dan inilah disebut sebagai Islam. Islam tu artinya antara lain adalah menyerah diri. Jadi Islam macam mana tak mau ikut Allah, Islam macam mana tak mau ikut agama. Itu. Jadi dia kena bawa diri ini masuk di sini. Diri kena duduk di sini. Itulah menyerah diri. Maksud menyerah diri itu. Itulah dia. Faham tu? Boleh nampak tak? Jadi kalau ditanya menyerah diri itu apa? Itu yang kita sebut tadi. Sembah. Perkataan Melayunya adalah sembah. Sembah itu apa? Apa tadi? Penyerahan diri rohaniah. Diri itu sendiri terdiri daripada 2, rohaniah dan jasmaniah, secara sempurna. Secara sempurna. Itu maksudnya sembah. Jadi bentuk sembah itu macam mana? Bentuk sembah itu adalah
diri kita perlu ada di tempat yang paling kecil antara agama dan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud dia, kena macam ni. Ini adalah model untuk memahami macam mana konsep sembahan, konsep serah diri. Ni. Boleh nampak kan? Boleh? Betul lah. Cik Dayah jangan kelentong-kelentong. Saya nampak lah Ustaz boleh dekat, tapi nak sampai yang Ustaz betul-betul tu dia yang Kena picak Ustaz. Picak dulu elok nah. Tak faham tanya nah. Dan Ustaz ulang lagi sekali. Jangan macam ni. Hidup kita ni dia tak boleh macam ni. Dia tak boleh diri kita ni diri kita. Ni Masjid Dayah ni. Ni Masjid Dayah, diri Masjid Dayah ni. Diri kita terasing daripada Allah, terasing daripada agama. Tak boleh. Ini salah. Ini tidak menyerah diri. Kalau nak menyerah diri nak buat macam mana? Masjid Dayah kena masuk dalam ni, duduk di sini. Ni diri. Faham tu? Ini diri Masjid Dayah. Tadi Masjid Dayah duduk di luar ni. Lah Masjid Dayah ada dalam ni. Tu baru betul. Itu makna menyerah diri. Sebab menyerah diri itu dia ada sifat. Sifat ini disebut sebagai sembah. Di situlah terkait dengan agama dan terkait dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham betul? Okay, that's good. Masjid Dayah kena faham betul nanti nak mengajar online tak? Thailand ni Masjid Dayah. Kongkrang sawadi kap kakun kap. Bunyi kokak kita dengar dia mengajar. Yalah. Okey. Menyembahnya perkataan tadi kan, dan menyembah itu tadi lebih dominan adalah agama. Disebut sudah tadi agama. Maka sebab itu kita ada bulatan agama di situ. Kan? Dan harap dan patuh kepadanya dengan makna mengikut syariatnya. Dan patuh kepadanya mengikut syariatnya. Bila sebut syariat saja faham sudah kita iman, Islam dan ihsan. Kita tidak mau penjelasan itu jadi berbelit-belit. Kita pakai penjelasan sedia ada. Syariat itu apa? Iman, Islam, ihsan. Dan patuh kepadanya syariatnya, dan menjalankan perintahnya, dan melaksanakan perintahnya. Jangan kau tahu saja tapi kau tidak jalankan, kau tidak laksanakan. Betul kan? Ada perintahnya nama iman. Syariat itu namanya iman. Kau perlu jalankan dia, perlu laksanakan dia. Bukan sekadar kau tahu saja. Faham tak? Demikian juga Islam. Ada syariatnya yang kau perlu jalankan, bukan sekadar kau tahu saja. Ada lagi syariatnya yang namanya ihsan, mewakili adab dan sebagainya. Kau perlu jalankan. Bukan kau tahu saja. Faham tak? Okey. Dan menjalankan perintahnya seperti mana firman Allah dalam Quran ayat 60 surah 40. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, mintalah kepadaku. Berdoa, minta. Jadi apa yang Walid mau isukan di sana, berdoakah, mintakah, itu adalah bagian daripada ikhtiar. Itu yang kita perlu faham. Dalam struktur qada dan qadar itu, ikhtiar yang namanya doa, minta, doa dan sebagainya berada di dalam qadar. Ya kan? Okey. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku, sesungguhnya
orang-orang yang menyombongkan diri. Kenapa menyombongkan diri? Tiba-tiba keluar perkataan ini. Orang yang tidak mau berdoa, tidak mau minta kepada Allah adalah orang-orang yang sombong. Nah itu. Sombong, takbur. Nah, itu kan. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku. Nah, apa maksud dari menyembahku? Tadi kita belajar sudah. Sembah. Nah, maksudnya tertulis di sana orang-orang yang tidak menyerahkan diri, yakni rohaniah dan jasmaniah secara sempurna. Nah, itu orang yang sombong. Betul kan? Nah, dalam arti kata lain itu orang yang tidak mengikut agama. Kasih paham itu, Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku, berarti tidak mengikut agama, akan masuk neraka jahanam, akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam dalam keadaan hina dina. Masuk neraka jahanam hina dina lagi. Allah, ya Allah. Jadi kita jangan kita menyombongkan diri. Nah, aku tidak sombong, aku sombong apa? Nah, kau tidak pernah berdoa kepada Allah. Kau tidak pernah menadah tangan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam kau yang membuat rezeki. Nah, kalau dalam soal rezeki, kalau dalam keadaan sihat sakit, macam kau yang bikin sihat. Jadi kau tidak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sombong namanya. Dan kesimpulannya adalah kau tidak mengikut agama. Sedangkan agama mengajar kita supaya menghubungkan diri dengan Allah. Itu kan? Supaya menyembah Allah, nafiqahnya itu, Islamnya itu, menghubungkan diri dengan Allah, nah itu tauhid. Menyembah Allah itu fiqahnya, ya kan? Dan beradab sopan dengan Allah SWT, nah itu ihsannya, itu tasawufnya. Nah, sombong saja, Masya Allah. Firman-Nya lagi disandarkan kepada firman Allah, wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum 'ala ba'din lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisa'i nasibun mimma iktasabu was'alullaha min fadlihi innallaha kana bikulli syai'in 'alima. Surah ayat 32 surah 4. Dan janganlah kamu iri hati terhadap apa yang dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu lebih banyak dari sebahagian yang lain. Nah, jangan kau iri hati. Gitu kan? Kenapa Allah menegah kita daripada iri hati? Nah, iri hati itu kan pada dasarnya kau menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Sifat iri hati itu pada dasarnya adalah menyalahkan Tuhan atau meletakkan Tuhan itu tidak adil. Nah, kenapa Tuhan kasih dia lebih? Kenapa aku kurang? Begitu kan? Padahal lebihnya karena usahanya, ikhtiarnya. Kurang karena kita malas sebab jam 11 baru bangun tidur. Jam 11 baru bangun tidur, buat apa? Orang jam 6 pagi bangun sudah. Kau macam mana kau solat, kau tidak boleh solat dan sebagainya kau. Senaman kau. Bangun senaman. Tahu tak? Macam bangkil buat dia. Pagi-pagi senaman saja dia. Dia senaman bah. Kau ni janganlah cakap itu bangkil. Bilang iya saja sudah. Kau angkat kau naik. Kau ni pun satu juga. Kau angkat naik kau kasih jatuh. Kau angkat naik kau kasih jatuh. Macam mana tu? Okey. Dan janganlah kamu iri hati terhadap apa yang dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu lebih banyak dari sebahagian yang lain. Yakni kerana bagi orang laki-laki ada bahagian daripada apa yang mereka usahakan. Ayat ini sebenarnya terkait dengan harta pusaka. Nah, kalau kita rujuk kepada asbabun nuzul, sebab turun ayat ini antara lain adalah tentang harta pusaka. Tahukah harta pusaka?
Harta pusaka adalah harta peninggalan seseorang yang mati, harta peninggalan seseorang yang mati yang tidak dihebahkan ketika hidupnya. Nah, itu bilang harta pusaka. Itu sebagai pengetahuan asas pada kamu orang. Mungkin kita tidak sempat belajar faraid sebagainya. Kalau mau belajar juga duduk di sini 10 tahun. Menikah di sini, kita kasih menikah, kita kasih sele, duduk di sini, gitu. Contoh macam rumah balik untuk rumah atas nama rumah kita. Tapi adakah benda tu dihebahkan atau tak dihebahkan tu boleh? Sebab kalau dihebahkan maksud dah diberitahu kan. Saya tak pernah tak tahu tu memang rumah tu atas nama rumah. Jadi kalau rumah ni kan dia siapa tu saya tahu dia. Dia kalau mati, saya tahu yang dimaksudkan dengan pusaka itu bila punya ataupun istilah kita lah ni pemilik kepada, kalau kata tadi rumah dia mati sebelum menghebahkannya, itu dipanggil pusaka. Rumah tu dia akan jadi pusaka. Bila sebut kata pusaka berarti yang mewarisinya itu nanti akan difaraidkan. Itu maksudnya. Faham tak? Jadi dia hidup. Tak timbul lah benda pusaka tu. Katakanlah ketika dia hidup ni, dia cakap tentang siapa ni? Okey, ketika hidup ni katakanlah dia hidup ni, dia pun hebahkan rumah ni diberi kepada Luqman. BMW ni diberi kepada Luqman juga. Lamborghini ni diberi kepada Luqman juga, ya kan? Itu dipanggil hebah. Hebah ni sah. Dalam konteks syarak, hebah adalah sah. Dengan syarat-syarat tertentu lah. Tu. Jadi dalam hal ni hebah dia boleh nak bagi sama banyak pun tak apa, tak ada hal. Tapi bila faraid, dia takkan timbul benda tu. Dia takkan timbul sama banyak. Dia 1/3, 1/8. Itu kan? Itu faraid. Jadi kenapa diberikan lelaki 1/2 sedangkan perempuan 1/8? Timbullah benda tu. Timbullah persoalan. Kenapa lelaki dapat 1/2? Kenapa perempuan dapat 1/8? 1 dibahagi dengan 8. Sedangkan lelaki 1 dibahagi dengan 2 saja. Ini tidak adil. Allah menjawab dalam Quran. Inilah jawab Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana bagi orang laki-laki ada bahagian daripada apa yang mereka usahakan. Maksud ada bahagian itu ditafsirkan apa? Panjang lebar cerita. Dia ada tanggungjawab. Nanti kalau dia anak lelaki itu kan, anak lelaki yang mewarisi itu dia dapat 1/2. Kenapa? Nanti dia pengusara anak bininya begitu begini sebagainya. Sedangkan yang perempuan, tengok lagi. Dan bagi para wanita pun, yang perempuan artinya ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Adapun orang perempuan, kenapa dia dapat 1/8? Karena dia ditanggung oleh orang laki-laki. Itu di antara jawapan dalam konteks tafsir. Nanti kita bincangkan tentang siapa, tentang seseorang. Dia nantinya dia menikah, sebagai perempuan dia menikah. Dia menikah, jadi dia ditanggung oleh laki-laki. Yang laki-laki tadi kita contohkan bangkil. Kalau dia tidak dapat 1/2, dia sendiri mau tanggung diri dia, mau tanggung bini dia lagi. Itu kan? Artinya orang perempuan ditanggung, sedangkan lelaki itu menanggung. Karena itu orang lelaki diberikan secara faraid 1/2 dan orang perempuan diberikan secara faraid 1/8. Itu faraid, pusaka. Adapun yang hebah, boleh saja, tidak salah, tidak menjadi kesalahan. Dia mau hebah banyak kah, sikit kah, macam manakah, tidak menjadi kesalahan apa-apa. Enggak? Ada pertanyaan? Tidak? Okey. Yang kita ambil yang kita mau ambil iktibar di sini adalah dan mohonlah. Itu ayat terkait dengan
ayat yang terkait dengan pengajian kita ini khusus ya. Dan mohonlah kepada Allah sebahagian dari kurnia-Nya. Itu ayat terkait dengan kita. Mohonlah, mintalah kepada Allah, mintalah daripada Allah sebahagian daripada kurnia-Nya yang sangat luas. Ada banyak kurnia Allah SWT yang sangat luas. Nah, kesihatan itu sebahagian daripada kurniaan Allah SWT. Rezeki dan itu dan ini dan macam-macam lagi. Kurniaan Allah SWT sebenarnya sangat-sangat luas yang tidak mampu diduga oleh akal kita yang paling cerdik sekalipun. Sangat luas. Okey. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Nah, itu dalil untuk menunjukkan bahawa Allah memerintahkan kita supaya berdoa, memohon daripada Allah SWT sebagai bahagian daripada ikhtiari, bahagian daripada ikhtiar kita. Nah, justru itu kalau kau sakit, kau perlu ikhtiar berubat. Selain kau ikhtiar berubat, kau mohon kepada Allah. Kenapa mohon pada Allah? Karena ubat itu bukan menyembuhkan. Yang menyembuhkan itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, begitu. Itu akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Lain-lain lagi ayat Al-Quran, artinya banyak lagi ayat Al-Quran dan sabda Nabi tentang mohon minta kepada Allah. Kamu berdoa kepadanya dan dia akan terima doamu dalam tempoh masa yang telah ditetapkan dan di hujung tempoh itu. Jadi Allah tetapkan sudah. Kita berdoa sampai masanya Allah perkenankan doa kita. Begitu saja maksudnya. Dan bila dikehendakinya dan juga jika ada kebaikan kepada kamu dalam hal ini. Bahkan bagi orang-orang yang hubungannya baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan memperkenankan doanya. Adapun memperkenankan doa itu adalah kehendak Allah SWT bila-bila dia kehendaki. Tetapi dikatakan bahawa sekiranya ada kebaikan kepada kita, apa yang kita minta, maka akan diperkenankan oleh Allah SWT. Maksudnya orang-orang yang bagus hubungannya dengan Allah, kemudian dia berdoa, sekiranya membawa kebaikan kepada kita, Allah akan perkenankan. Nah, itu maksudnya. Nah, sebab itu kita perlu menjaga hubungan kita dengan Allah SWT. Membina hubungan yang baik, membina hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Jangan kita lalai. Silap itu adalah sebahagian daripada kelemahan manusia. Tetapi jangan salah. Sampai-sampai salah pun jangan disengajakan. Nah, begitu kan? Okey. Sama ada untuk dunia atau akhirat. Nah, jadi Allah akan jika ada kebaikan, Allah akan memperkenankan doa kita. Sama ada untuk dunia, kebaikan itu untuk dunia atau untuk akhirat. Allah akan perkenankan. Istilah lain, Allah akan permudahkan. Kepada siapa? Kepada orang yang punya hubungan baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Atau semua itu bersesuaian dengan takdirnya, ataupun nanti Allah perkenankan ketika sesuai dengan takdirnya. Sesuai dengan takdirnya. Faham tak? Jadi ngam dengan takdirnya. Nah, kita ngam dengan Allah, kita ngam dengan takdir Allah, maka Allah perkenankannya. Itu maksudnya. Dan di hujung tempoh yang ditetapkan itu, pada hujung tempoh yang ditetapkan itu. Artinya apa? Kalau masa sudah ditetapkan, penghujungnya nanti Allah perkenankan. Seperti mana kita bincang tadi, sakit seminggu bah, kemudian seterusnya baik saja sampai sekarang. Betul kan? Jadi kalau Allah kasih dia sakit lepas seminggu sakit, lepas seminggu sakit, sedar-sedar 3 bulan sudah boleh mau gali kubur di mana-mana. Standby. Karena orang yang sakit tidak sembuh ini, orang ini Allah akan ambil dia dengan keadaan itu. Nah, itu ada nasnya, ada hadisnya tentang itu. Ya kan? Nah, tidak sembuh-sembuh sakitnya, terus Allah akan ambil dia dengan itu. Katakan Fas sakit gigi, 3 bulan sudah, sampai sekarang sakit gigi lagi Pak. Nah, kita standby saja, Allah akan ambil kau dengan begitu. Nah, kami redha saja kau pergi. Ini malam kami buat kenduri durian pudut Pak. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Hari ini letih. Silakan Malik.
dalam banyak keadaan mereka tidak mempunyai dalil. Ataupun kita kata hujah mereka adalah rasional. Dia berdasarkan kepada rasional dia. Bukan rasional Al-Quran, rasional Sunnah. Rasional dia. Jadi, kalau kita study tentang Qadariyah Jabariyah ni, dia tak lebih daripada dia nak kontrol orang-orang yang mengikut dia. Jadi dia wujudkan fahaman begini, fahaman begitu, fahaman begini. Yang akhirnya orang-orang itu pun sedar bahawa benda ni bertentangan. Kamu sedar. Sebab itu banyak yang keluar daripada Jabariyah, keluar daripada Qadariyah. Ada pemuka-pemuka, penama-penama yang hebat-hebat. Meninggalkan Qadariyah, meninggalkan Jabariyah, kontra dengan Qadariyah, kontra dengan Jabariyah. Banyak. Kenapa? Karena mereka menyadari bahawa akidah, doktrin akidah itu sebenarnya bersifat kepentingan sesuatu pihak. Bukan ada kena mengena dengan Allah SWT pun. Begitu. Allahu a'lam. Ada soalan lain? Sudah mau makan durian sudah. Ini malam makan durian ya. Ini malam kita jadi orang Thailand. Makan durian dengan pulut. Jadi orang Thailand makan pulut kan? Jadi kita belajar daripada Makcik Dayah macam mana makan durian dengan pulut. Jadi dia kena jadi cikgu belajar kami macam mana makan durian dengan pulut. Kami mana tahu. Kami durian dengan pulut kami ramai keluar kok jari. Macam tu. Itu dia suruh ajak kami macam mana makan durian dengan pulut. Dia okey. Wallahualam. Jadi lagi satu Walid mau kasih tahu, kamu orang tidak perlu risau-risau bahawa sapi-sapi ada sebelah kamu orang punya dom kan. Kami sudah pasang kelambu juga. Kamu orang tidak lihat ke kelambu kami pasang. Jadi sapi kami akan ada di dalam kelambu. Minta abangnya bawa ni. Abangnya ada bawa kau. Minta apa dengan Walid? Minta kelambu dari Walid juga. Minta dengan abangmu bah. Abangmu ada kan? Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam ajma'in. Allahumma iftah lana fathal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan pulang dulu ya, semua makan durian dulu ya, durian dengan pulut.